Historia papa pa ine nia. Irat kara irat la kotam susa ene ratana ira nu ratan ratan sal pal kar sailor mosor ena ira palit nau kulo ve horan ut. Mais irata historia ba ane kan tawa hin salum kar hin sal to burunum kar ira ina otso e ina irata malum. Anta i prosesu te ba. Ena i sala fu nau kula ira ena upe nau kula ve horan na ira ut. Tempu na e a fitamo ar filere nen lena lauta uta. Fatar ihi paren, ihi parafun tenan heima on na utsa. Ira i ula fuka na sasa ke heima on hem tawa kar lau fa e pasi pasi ke tawa hin lau, tawa kar hin lau lala hem mura. Hin lau utan e hei muran. Hai ta i paren tena kar ira e memo. Eni tawa komesa ulupa haim kar hai taru, hai poko moko wane na enta em acawa mani ulupa hai ya. Ulupa i na uca kuru. O poko iriki kuru e. I paren kar hai mani. Manin kar ent alih la kasen la ulupa haba pa la la na ulfun ira na moko hiro. Begitu ipar ful he maut, tawa tupuren, nauken hai nere, ipar zamare hai lolo. Taine lulupa te mia falo, en tawa e lolo, lolo, la naule ira ina moko hiro. Ira fala zet moko nina. En tawa i chai ta brauro, i pala ful iran chai te na fun makon le hiro. Anta tawa kar ful he mo len, upata e puhu, puhu mokor kar. Ira tau ere li he liaren la ira utun haina am le ha kal ira puhu era henu kupolo. Begitu ina li pala hun i imnan, ve horanan, kal ira fan fan irin mau. Mau ni po, hai ba en ira en le haina pol, tawa hai ba tenan ira hai hut mate. Hai ba, hai na sulale, ta ene, ira ina mokon en. E ba begitu be tawa ali nei la ira utu. Mar kar. Mal pitin wanin he fanu. Tawa he fanu he ta. Ai nal pala sita. Tawa komesa hai chan hai chere fai wan. Ni ta hai hefen hai chere fai tawa ita. Ale nal pala sita. Elu henu, iran ma, iran moko malu zete tia, ia em tua pala fai. Ia em ale pala fai. Inara, ana pur zehu ele. Ane i me, ai tane i me, ta fa zehu ele. Fa horu pe, ana ta iran malu moho ti, na pale male pala. Ipo, tawa i he nelu. I depois ala acita, tu ai chana. I valahan tarupa. Inina por tarupa hai hinyo, imi nal pala sita tana tar. Lete ho, echana kucha arapu, pitin lako war lete na ku malu ni arete nal pal alo. Entau ma henu ku masta. Ina ali palo he elu, ali neila na, lai mata hairo po, anal pal hai nelu. Ko ira ane nina halal leun moko. Ya kam ai no ira piar moko hala ba nina im hala maun moko. Enta nal pal hai nelu hepo. Rau. Hai iwacita, iwacita ore fai. Ore fai kar. Sailor mosot ena zen ore fai kar hin nali. Hin leren hei hur, hei rane, rane kar leura o i ore leura fai na ukun tawan el i lau eren tawan na ukun la ira ina. La ira ina hi rohe. Eni tu. Ira komesa hai naucha. Hai lihe wane. Kucha o arapo, arapo no. Kucha o arapo kar pitin lete kar hai malu ni aer, malu ni aer, malu ni aer. Na ula fun ve horan tar nate. Ve horan tar nate ta. Unum, achan, iba lana wan, inu paheta, unum utu nama, matar ten. En tawa tu burene kar upata en hala mira ina moko ina ni here. Lurina hau piti hau lakwan e chenate tiran hala jiran malu lo ke tawa lo in hala mo. Lau pai tu lan lo nau malon ho pe mo. Ira hai malu mo bene mo awar tu suala na teler na mo la. Ira la ira. Ini story hala. Ibit. Ba, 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 irai na tine, nine. Ita malu malu bemu mas enau sailor, sailor irama. Ba, ba, ba. Tina sari fo harame. E depois, boh, boh ben marak la petorame. En marak ta irai na enta ena nita mera mera ta kar sala enta em sal no sal kakawan em ta en fai fai mes ira malum hoe ka bo pe na malum. Ai ene nau esa nau fala to itsalo futuro para fala ene itsalo rata nele en leren ina eren au echa tere po tena. Oke.